Recuerden estos cinco tips para ponerle ing al verbo. Cuando termina en y, pues agregamos ing. Play, playing, para jugar, jugando. Fly, flying, volar, volando. Study, studying, estudiar, estudiando. Si el verbo termina en consonante más e, pues entonces quitamos la e y agregamos ing. Fake, faking, para fingir, fingiendo. Dance, dancing, para bailar, bailando. Rhyme, rhyming, para rimar, rimando. Si el verbo termina en doble e, agregamos ing. Si, sin, ver, viendo. Fly, Flee, para huir, huyendo. Agree, AGREEING, para acordar o acordando. Si el verbo termina en ie, agregamos y, ing. Die, die, morir, muriendo. Lie, line mentir, mintiendo. Tie, tie, amarrar, amarrando. Si el verbo termina en consonante, vocal, consonante. Duplicamos la última consonante. Run, running, correr, corriendo, put, putting, poner, poniendo, stop, stopping, parar, parando. ¿Cómo pronunciarte extraño en inglés? I miss you. I miss you. Comparte y sigue para más.